coba kasih bumbuin aja dulu, kasih bumbu lumur sedikit-sedikit aja dulu ya. Kita diamkan dulu. Masukkan burung puyuh di dalam tepung. Kita remas-remas dulu ya pertama kali. Nah. Lihat ditepungi, ditepuk-tepuk dulu ya. Masukkan ke dalam air es. Ya, tiriskan. Masukkan lagi ke dalam tepung. Sambil diremas-remas ya. Panaskan minyak. Ya. Direm. Iya. Diremas-remas ya. Aku minum aja kan dia orang masuk. Remas-remas sudah, terus ya ketuk-ketuk dulu, dimasukin ya, dimasukin sampai terendam ya. Tunggu. Ya, dibalik ya. Udah kelihatan kan kriwil-kriwilnya. Cantik ya kriwilnya. Ya udah, yuk kita udah matang. Tuh kriwilnya. Oh, nohak ya.